Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 27 tarík Septembor mac 2025, cónibaror hóborot máde onorá beggúnore estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor speech United Nations General Assemblyt máde Rohingyar mamalar uore. ARSA r Ground Operation Commander Ustad Khalidor boyanor fúañti fúañti wada fura Rohingya koumore Arkan State ore honódin sáriyoré nozaibóu bóli hoiyóre. 30 taríkka UN General Assemblyt máde Rohingyar mamala uore high levelor conference goríyoré zaibou de. E conference íballái Rohingya refugee camp Tenghalit máde Rohingya ókkolor dhoóñr mojilís. Terrorist Mog bagi er HDC or modot Mondu ar Buzidong cóorot asé dé Rohingya ókkolore. Hóboror kúlasa. Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus Bangladecór siyasi goré dé party ókkolottuno politician ókkol United Nations General Assemblyt máde zeggúa niki high levelor conference óibo, e conference íbat máde házir óibollái giyé dé. Éçe Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunuse zaga ba zagat máde mitinot máde házir óiye dé, inot máde yó Rohingyar mamalar uore mocora gorónor fúañti fúañti UN General Assemblyt máde íbaye cómo faiyé dé, e cómo ennanot máde Rohingyar mamalar uore hás goríyoré hotá hoiyóre giyé. Héndila Rohingyar mamala zennán asé ennán cúdumottoró Bangladec ar Borma diní decór mamala no, bolke fura duniyair zimmadari Rohingyar crisis zennán asé ennanore hól goríyoré Rohingya ókkol nizor decót máde furafuri hók loiyóre dignified repatriation loiyóre nizor otónot máde zaigói faribállai fura duniyattún Rohingyare safety and security diyóre zon sáde ennán zoruri ar zimma asé bóli hoiyóre íbar speechot máde hoiyóre aiccé. Héndila Arkan State ot máde aij foijjonto ni lattát máde zulum ottisar soledde, éninor zoriya Rohingya ókkol aij foijjonto ni Bangladecór ékule lattát máde át asé dé ennán Bangladecór sorkarottún Rohingyare asóra dite uddúni ar Rohingyare solaiyóre zaite becá beci bári óiyoré zargói dé ennán uddúni ar Rohingyare zeggúa niki international levelottún insaniyotor modot goríyoré zaito íbaye homi zonor zoriya Rohingya ókkol muúntun aró becá beci duk faiyóre zait fare bóli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Rohingyar hátiyar dóijje dé hókkor jomaat Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Mondur uttore terrorist Mog bagi er dhoóñr ekkán base kobza goijjé bóli hoiyóre social mediat máde VDB tulónor fúañti fúañti ARSA r Ground Operation Commander Ustad Khalidor torfóttun abar dui nomboror VDB loiyóre social mediat máde házir óiyoré fura Rohingya koumore wada diyóre giyé dé óilde héndila Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, zibá niki Rohingyare zulum ottisar goríyoré aiyér dé éninore bondó goríbolla uddúni Rohingyar hókore haríyoré lefélaiyé dé éninore wafes diyóre zaibóllai héndila Rohingyallai hátiyar dóijje dé ar Rohingyar hók wafes faibóllai tíaiyé dé e hókkor jomaat íbar torfóttun fura koumore wada diyóre giyé dé óilde ARSA hoddé íba Arkan State ottún honódin dáiyoré nozaibói. Etukkún fán Arkan State ot máde sókun ar kaim tákibo, zetukkún fán niki Rohingya ókkol nizor hók loiyóre wafes Arkan State ot máde cántir sáñte bocóti goríyoré zai no fare, etukkún fán foijjonto ni ei terrorist Mog bagi ere zaga ba zagat máde endila hámala ókkol goríyoré zabo bóli hoiyóre aiccé dé yó asé. 29 tarík ar 30 tarík United Nations General Assembly New York ot mazé Rohingyar or duniyar Bormar zedún ethnic minority ókkol zulum ottásar háiyore aiyér dé duniya hás goríyore Rohingya ókkol beca beci zulum háiyore aiyér dé héndilla koum ei íbar ore UN General Assembly t mazé zeggúa niki 30 taríkka high level conference goríyore zaibo. E conference íbat mazé Rohingya ókkole ki jinícore saádde énnanoré tulí dóribolla Rohingya refugee camp 13 Tenghalit mazé házaror ore Rohingya ókkol dola óiyore dhoóñr uggúa mojolisoré kaim goríyore héndilla UN General Assembly cóo fura duniyar somazoré zanai dibolla banner loiyóre duni héndilla hotá ókkol hoiyóre giyé. Hás goríyore Rohingya ókkol Rohingya refugee camp ot mazé ar lamba cómot tákibolla nosaádde duni héndilla nizor decót mazé furafuri hók loiyóre wafes zaibolla ar cántir sáñte zibon goríyore zaibolla dabi goríyore giyé dé duni ar terrorist Mog bagi e iye Rohingyar ore second wave genocide goríyore giyé dé énninor duni junta military r sorkare 2017 ot mazé Rohingyar yó genocide goríyore giyé dé e genocider ókkolore sáza diyóre zaibolla yó dabi goríyore giyé dé yó asé. Terrorist Mog bagi e er Humanitarian and Development Cooperation Office, HDCO r torfóttun Mondu ar Buzidong cóorot olfo goríyore asé dé Rohingya ókkolore sóil loiyóre ar telfal héndilla zorurot lage dé jiníc fottor ókkol loiyóre modot goríyore giyé buli hoiyóre social media t mazé ar terrorist Mog bagi e er hóboror channel ókkolot mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla terrorist Mog bagi e er HDCO r torfóttun statement nelaiyóre hoói aiccé dé motafek terrorist Mog bagi e er torfóttun Mondu ar Buzidong cóorot Rohingya ókkolore 430 bosta sóil loiyóre 240 añctowán telfal 600 miliyonor ore thiañ loiyóre modot goríyore giyé buli hoiyóre lekíyore aiccé. Héndilla waki terrorist Mog bagi e iye Rohingya ókkolore héndilla modot goríyore duni ar koume koume boniyóre tákiyóre zaito buliyóre terrorist Mog bagi e iye Buzidong cóoror Hoiyasuri farat mazé 600 or ore Rohingya ókkolore mari félaiyé dé énnin odduni ar border ot mazé drone loiyóre hámla goríyore mari félaiyé dé énnin terrorist Mog bagi e ettún nomaron accíl buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé asé. Héndilla terrorist Mog bagi e ere international level ottún pressure foribó dé yíanor dhoóñror zoriya terrorist Mog bagi e iye Rohingya ókkolore modot gorér odduni ar Rohingya ókkolor mosjid ókkol kúli diyóre zadde énnan duniyare daháibolla buli hoiyóre lekíyore aiccé dé yó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.